Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphi kwlangkha jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha. Norokno actually obo hwnkhe ani thani information se kwrwi. To oroni local to ang bai sob somoi jogajog tongo. Hwnkhe borok bo tamgwi jani ano sahorliya, amo saimanya hwnkhe. Tini actually ang Golokpur ADC village o, o thanai talo nok khungtham khammani o jaga o nok tabuk to tanglang jora ba. Hwnkhe nok tangnani borok tin ni obab kwrwi bigra jaba chwng to chini borok to hwnkhe aro nok khungtham no tin rwphainani hinwi miya horni simi uansukjak ta. Hwnkhe er pore hwnkha khe tini phungo soma bachaui mobile kisa naiba hothat khai mokol klai rikha. Sagoldema Mora Sora o chwrai 2.5 bosorni chwrai masa twiyo kuluk thwikha. Hwnkhe abo nugwi jotono call khlaikha. Hwnkhe thikno hwnwi saimankha khe uansukha aro bo thanai hinwi chwng tini Chandipurni block president song joto youth song chwng thumwi phailaikha. Tamo aswk bisoi bujinai hwnkhe oro phai saimankha je o thwimani actually 1 mas wngwi thangkha, thanai masni 25 tarik. Hwnkhe tini 24 tarik wngwi tongkha. Hwnkhe jehetu local rok bo ano saholiya. Hwnkhe Dongo TV news o se ang miya tini phungo se nugo. Hwnkhe to phano thangwi jehetu ani elaka. Ani elaka aphano wngthong ta Tiprasa ba. Hwnkhe thangwi nai phaigana hinwi khwnawi phaimani, naimani tini ei sob obostha nuk phaikha bong poribar. To phaimani tabuk o thwinaini buma bupha guardian to kusu kwrwi borok, tai borokni chwrai rok Koilasor Deura o porwi tongo hinwi borok hostel o thanglaikha. Hwnkhe bo o thwinai buchuk bai malaikha, malaiwi je ani bektigoto je mansak ang borokno yak kolok kwlangkha ebong next o phainai maso 6-7 tarik rogo ang kaisa phai phainai, bono kok kwtal kwlangkha. Nainai borokni bagwi tamo, borokni nokni condition to norok nukjak. To agami dino uansuknai borokni bagwi tamo khlaima chesta khlainai. Hambai.